Om Swastiastu. Titiang Ni Putu Cintya Wulandari mangkin jagi nguncarang satua sané mamurda I Belog. Ngiring kawitin. Ada tuturan satua anak belog. Baan belogné ia adanina I Belog. Kacerita mangkin sedek dina anu, ia tundéna ka peken tekén méméné meli bébék. Bébéké ento lakar tampaha anggona banten. Ditu lantas, méméné ngenjuhin I Belog pipis. I Belog nyemakin pipis méméné. Lantas buin méméné ngomong, "Belog, Belog, kema ja jani cai énggal-énggal ka peken, beliang mémé bébék dadua. Ingetang bebesen méméné. Pilihin bébék ané baat tur mokoh." Lantas I Belog majalan ka peken. Disubané neked di peken, kema mai ia ningalin dagang. Tur tepukina dagang bébéké. Lantas I Belog ngojog dagang bébéké. I Belog tusing nakonang ajin bébéké. Sakéwala ia ngenjuhang pipis 10.000 rupiah. "Jero, jero, niki jinah. Tiang meli bébék dadua. Pilihin ané baat tur mokoh." Bébéké aukud aji 4.000 rupiah. Ditu lantas dagang bébéké ngemang I Belog susuk buin 2.000 rupiah. Disubané maan bébék, lantas I Belog mulih. Di jalané ngamulihang, I Belog ngliwatin tukad ané dalem tur linggah. Ditu lantas bébékné ngeleb, macebur ia ka tukadé. I Belog bengong ningalin bébékné kambang nglangi. Tur ia ngrengkeng kéné, "Béh, belog-beloga cang tekén dagang bébéké né. Anak nagih bébék baat, bék puyung cang bangun. Pén buin suba dini, ngudiang bék puyung, sing ada gunané." Ditu lantas bébékné kalaina mulih tekén I Belog. Disubané neked jumah, ajinanga I Belog tekén méméné tuara ngaba bébék. "Ih, Log, encén bébéké?" I Belog masaut, "Mai cang meli bébék, Mé, bébék puyung cang bangun. Busan leb ia di tukadé, kambang ia. Beben cang, ngudiang cang ngaba bébék puyung mulih." Ditu lantas I Belog welanga tekén méméné. "Belog, Belog, kéto suba upah anak belog, tuara ngresep tekén munyi. Bébéké ia mula kambang di yéhé. Aduh. Apa men jani anggon mémé bé bantené? Belog, Belog, mula seken-seken cai Belog. Aduh." Inggih asapunika satua sané mamurda I Belog. Suksmanyané yéning iraga tusing jemet mlajah, sinah dadi anak belog. Inggih puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Om Swastiastu, wastan tiangé Ni Kadek Rita Mahayani, nomor absén 23. Sané mangkin titiang jagi masatua sané mamurda I Belog. Ada katuturan satua anak belog, baan belogné Om Swastiastu. Adan titiangé Kadék Pandi Depen Askara Dinata. Sané mangkin titiang jagi masatua sané mawasta I Belog. Ada katuturan madan I Belog. Belog-belogné ia, makané adanné I Belog. Sedek dina anu, I Belog tondéna meli bébék ka peken. Bébék ento lakar anggona banten. Lantas méméné nyemakang pipis baanga I Belog. Masih méméné ngomong, "Belog, énggalang cai meli bébék di peken dadua." Kéto méméné ngomong. Disubané kéto, I Belog ka di peken. Kemu masih ia ngalih dagang bébék. Suba ia nepuk dagang bébék, langsung ia madadua bébéké. Ia sing nakonang ajin bébéké ento kuda, kala ia langsung ajuang pipis 10.000. Bébéké aukud hargané 4.000. Lantas dagangé nyemakang susuk buin 2.000. Disuba I Belog maan bébék, lantas ia mulih. Sapunika satua titiangé sané mawasta I Belog. Suksema. Om Santi, Santi, Santi. Om.